nga lezo zinsuku ngalezo zinsuku kwakukhona usuku kukhona nobusuku ayebakhona amafu ibakhona nenkungu kwakuba nomehluko phakathi kwakho lokhu kunomehluko phakathi kobumnyama nokukhanya uma kuphela ubumnyama ukukhanya kungeniswa kwa usale ezasi ezintabeni ilanga liphuma limamatheka libuyisa namathemba ukukhanya kwelanga isibani sethemba ukuphila ukujabula uma ukukhanya kuphela ubumnyama bungenisa kwa kuhlwa malithambama nxa libuya ngomtsha wendoda liyozilahla konina limathunzi nasezintabeni thokola themba amathunzi ayewukela lisazophuma nangakusa ubufakazi inkwenkwezi isungezwa nayizinkanyezi ubufakazi bokuthi ubumnyama bubuyisa ithemba lokukhanya kanti ukukhanya kubuyisa ithemba lobumnyama ubumnyama bukwesaba ubunzima ngalezo zinsuku kwakunomehluko phakathi kobumnyama nokukhanya kepha ngalanga linye kwayekwamnyama indonga ilanga lashona nawe ndoda emnyama ngabe uyabona laphuma ilanga la bibitheka la khala izinyembezi ezivutha umlilo kwa phuma into abamlilo esweni sakithi banzulu ngizwile nangandlebenye kuthiwa abakhala esifanayo nabo ondlebe zikhanya ilanga bathi siye salibona olabonwa uSawula ngoba nathi thina amaZulu siye salubona osolubeletha ngoba lukhulu luyeza futhi liyanyelela ngiyafisa ukwazi ukuthi kaze uma kushona leli langa iyozala nkomoni ngoba lithe lingashona leli langa bewungasekho umehluko phakathi kobumnyama nokukhanya ngoba nabasekukhanyeni mesebenokwehlikelela yifu elimnyama ezindleleni zabo zokukhanya ngokunjalo nabasekukhanyeni bahlikelwe ukukhanya ezindleleni zabo zobumnyama abanye bathokoza njalo mengabe kushona ilanga bezokwazi ukufeza yonke imisebenzi yabo nezimfihlo abanye bahluthukelwa nayizinhliziyo mengabe kusheshe kwaphuma ilanga bengakagqibezeli yonke imisebenzi yabo yobumnyama kanti abanye uma ngabe kuphuma ilanga baphuma kunye nalo beya emgaqweni beyokwehla benyuka bengamnandaba noma ngabe lishisa kangakanani ilanga ngoba abanye basuke bekhangisa abanye bethengisa abanye nangemzimba yabo imba esinikela ngayo inesisekelo kanti labantu esinikela ngayo kubona kabanawo ngishintshisekelo ngoba inzima ke impilo esabelweni makhelwane mawungakanani kaze inzima ke impilo esabelweni makhelwane uma ungakanani manje leli langa lelithi mengabe libashisa nabo ngeziphuzo ezishisa empimbeni yabo basuke beshisa ngaleso zinsuku lafa elihle kakhulu ibhodwe lasekhaya ibesivamise ukupheka ngalo inyama mesilinokulisebenzisa uma khona indwendwe efikile namhlanje
sekwaba yinsakavukela umchilo wesidwaba wokuthi leli langa lithi liphuma nalo lisuke selikulungele ukushona ukuthi labantwana bathi besangabantwana nabo basuke sebekulungele ukuba nabantwana ngoba lamantombazane awasahlolwa awasahambi nemhlanga iningi lawo hayi ngoba ethanda ingoba khona laba ababebathanda kaze nhloboni-ke yothando le enende idalo ukuthi umuntu umthande unikele ngabo bonke ubuwena uze uphinde unikele nobekade kuyigugu kuwena ngalezi zinsuku awusekho umehluko phakathi kobumnyama nokukhanya ngalezo zinsuku izintombi zazizihlonipha zaziyihlonipha nemizimba yayo zisaba nehlazo nezimbongikazi zangaleso sikhathi zazikade zingaqomi noma ikanjani ngokunjalo nezimbongi kwakunemkhosi emkhulu ezazinokuyibamba entabeni ephezulu nephakeme la zazifika khona zihlale phansi zilalele imvunge zikhulume nangendaba zobuciko ngalezo zinsuku ngalezi zinsuku awusekho umehluko phakathi kobumnyama nokukhanya ngalezi zinsuku awusekho umehluko phakathi kwemvula nomoya kepha konke lokhu kwenzeka ngale nangapha akomthunzi owelanga ngoba leli langa abanye lelithi maliphuma baphume kunye nalo bagudle nalo izindonga amaquma kunye nezintaba leli langa yelithi mengabe liphakama bebade kunezithunzi zabo abanye basuke besebenzela izithunzi zabo kanti abanye basuke beyizithunzela ngoba leli langa bayalibamba lingashoni abanye lithi lingashona nabo mase bafane nasebeshonile ngoba bekwazi ukuthi lithi malishona nabo mase bayashona ngale kwentaba beyokwenza yonke imisebenzi yobumnyama nezimfihlo abanye leli langa lalithi meselishonile nabo bafane nasebeshonile ngoba babekwazi ukuthatha laba sebeshonile bababeke esigabeni somuntu ophilayo nabo babekwazi ukuhlala ngale kwethuna baqoqe nalaba sebeshonile bebatshena izindaba ezala kwamhlaba abanye leli langa lalithi maselishonile mase nabo bafane nasebeshonile ngoba babekwazi ukukhuphuka baye phezulu emkhathini abanye babekhubula bekha imithi phansi emhlabathini abanye babekwazi ukukhumula besebenzisa isimilo sabo ukuzicebisa abanye leli langa lalithi maselishonile bafane nasebeshonile ngoba abanye babekwazi ukulala bafe baphupha amaphupho babone nezibonakaliso kuchaza umzukulu ethi mkhulu izinto engike ngazibona ngaphambilini izigaba engingakaze ngazibona emehlweni enyama uthuke wahlala namaxhegu angokhokho bakhe kwayimina engingakaze ngizwe ngawo ngisho emlandweni uthi uke wahlala nezinkanyezi zamxoxela ngobubanzi nangokujula komhlaba uthi uke wahlala nezidalwa eziphila ngaphansi kwamanzi samxoxela ngobubanzi nangokujula kwempilo kwase kwangicacela ukuthi ngalezo zinsuku inyama yayingaphansi komoya umoya ungaphezulu kwenyama ngalezo zinsuku inkondlo kwakusange yasemoyeni ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko olwezimbongi impalo iyakhula imvunge iyavungusa ngobuciko imbongi ziyacikoza South Africa uzolalela thamela nasi indaba zobuciko